kastoy kakabsat iti proseso lang iti panagaramid iti lusob. Dami nanggal na oh. Exercise na tibigat kakabsat. Bibigat pa lang kinay. Adati lingling katan. Mga kanayon nga napigsara kakabsat. Saan nyo man nagraramid na oh. Grabe. Quality nga panagaramid iti lusob. Ada iti size iti pangbubon, size iti CR, size iti nya pa yang kail. Pangsupusop ko ng paskit. Ay wen pangsupusop. Ay wen pang pagayusan ti danom. So naduma-duma nga kabsat iti aramid dadtaw, amuda amin. May kayo gumatangan dito lang abay iti